ZBC za deih man hi kei. Reverend Thawng Khan Cin le kuapeuh in zong za deih man hi kei in, ZBC sumzatna mahmah sawi pai lua ta ahih mana, a man in i puah theih khak a leh thu le la ah Khalkha sanggamte in tuan ding bekbek sawm kip nawn lo ahih manin, hoihtaka i kalsuan theih nadingin ei Tedimte in panmun la in i puah ding, i let ding, i cidamsak ding. Sia Ci Cin in bang le bang le khual no vawng, i ZBC cidam kei lua, sum le pai lah sawitai lua hang. Khalkhate in la inn tuan ding pen 90 kum peka a thu zawhsa uh. I GS pa zong inn tuanna pian theih nading a deih man vuah hong khum uh hi in, i lawmte in pen amau inn tuan ma in hawlpi khawng, inn le lo khawng i sum teng tawh a hih theih bang vuah a lamlam nuam hi mawk in, paipai leng hoih lo mahmah ding ahih tak ciangin hoih na sak uh leh hong kamkum unla, ken kei hoihsak thu hong nutsiat ding hing. Khatna, tua hong gen pen 1994 September kha ni 4 ni nitak hi in, Falam a ko omna inn hi in ah, panmun ngah loh banah ZBCM a kidinkhiat tak ciangin thu tuamtuam la tuamtuam kigingsak a, kei bang Sia Khual in Sia Ci Cin sangkah kim lai a hazat manah a vaikhak hong kici ta lawmlawm in ah, 1995 kum April kha a Tedim CMBC biakinn ah ZBCM thu Nipi ni sun kikhop khit takteh ka gen ni in, CMBC pawlpi upa khat ahi Upa Ngin Thang bangin ah, Sia Ngin Khan Khual in Sia Ci Cin England a sangkah kim lai na sapkhiat TBA ah zawzi teng nih hong pia in hong ci liang hi. Ken bel tu dongdawng nai keng, tun kum 30 pha ta in, tunin gen kizom a kong gen vat hi in cin. Tua laitakin ah kei pen amah haza a a samkhia hi het loin, ken a minpi in zong ka lawh ngam lo, U Ci Cin ka cih ngeungeu, Sia Ci Cin in ah, GS ding nang ahih kei leh Sia Sian Za Mung, note gel na ut vua leh, na ngap vua leh, na lung a kim leh na ding un, na ut kei vua leh kei pen lo hong vaikhak un, ci-in a zi le ko nupa zaka hong vaikhak. ZBC Sia Thawng No in bel ei a hi panmun zong en tam len pen hang ci-in sim daudau in, a yang kei muhna ah ei phuat ei pat hi in, en tam len pen tuan het lo. ZBC GS a sem Tedim lam panin thum pha, Falam lam panin thum pha, Khalkhate thum pha, 1953 a kiphuh leh tua i gen 1995 kum, kum 42 sungin ah thum ta, thum ta, thum ta hi. Tedim lam panin ah Reverend S T Hau Go hi. Reverend Simon Pau Khan En hi. Ciangin ah Reverend Mang Khua Pau, tua gel kikal ah maw, tua teng hi. Khalkha lam panin ah Reverend Ngun Awi, Reverend Hniar Ceu, Reverend Chum Awi, thum hi. Falam lam panin ah Reverend Con Bil, Reverend Hrang Tin Khum, Reverend James hi. Thum ta, thum ta, thum ta. 95 panin a kipan kik ding hi leng ei Tedimte pat ahih manin ei Tedimte hun hi, tua zong sung ing. Tua khit takteh dena kong gente zong gen ing, sum le pai thu ah a hoih nawn lohna. Tua khit tak ciangin 92 kum a Khalkhate in ko GS nong piak kei uh leh inntuan nung a cih, ka it manun, kong it manun, na inntuan ding ka deih loh manun, Tedim le Falam kiho vung a, metel kul loin ah no Khalkhate Sia Chum Awi hong kahsak hi ung. Tun zong ko bel i sum i pai pai dan mansa lo lua ka hih manun ah ka cik uh zia in. Ahi ve, tua leh tua panmun ngah loh mana khawl cih leh bang dia ei tua laitakin a Tedim a kici ei Zomite in bang dia tua ei lamte in tua panmun bang dia lak kul sese ahi tam maw sia, bang dia tua danin a gel cih nong gen thei. Tua zong a lungngaihhuai thu khat hi mah ei. A thu in ah za deih man hi kei. Reverend Thawng Khan Cin le kuapeuh in zong za deih man hi kei in, ZBC sumzatna mahmah sawi pai lua ta ahih mana, a man in i puah theih khak a leh cih ngimna hi bulpi pen hi. Bang dia sawi pai ci ka hiam cih leh ZBC in gammialna i sep a kipan gammialna sep nang pen kizong tawm in ah thu-um mi numei naupang a neu a lian i piakkhiatna kibulphuh a na kisem hi-in, 1983 kum a kipan CCOC cih i pat a kipan diakdiak tua bang tawh kikalsuan. 1985 kum CCOC khah ding zah val a zah nih dektak ko sia tentan pia siaten ka letkhan tak uh teh a sum ding ZBC upate lungkham lua ahih manin Reverend Lam Cin Thang le kei thu ngenin kikum in ah ZBC EC Thantlang ah a su ka tuan uh pen sum zong ding CCOC palaite lakah Thawng Gospel Team ci nih in li le nga nungak tangvalte lasa in thu gente ci pangsak in ah tua tawh zong ni. I ngah peuhpeuh ENM sum hi hen la gammial nasep nadingin CCOC fund ci in ah koih ni ci-in 1985 kum April kha Thantlang ZBC EC ah kei bang khangno lai mahmah in observer kah hi in ah Reverend Lam Cin Thang Sia Lam Bel ah i le EC hi khin ta hi, SRBAG a sia supply tak hi. Tua tawh kipai toto ENM fund pen mission lam nasep nadingin kizangin ENM secretary a len peuhpeuh in a kul bangin ah makai in zong in ah a kul bangin budget suai in a kul bangin sum khak dingte khak kai toto. 1992 kei let tak ciangin 93 kum, kum khat sung tua bangmah in kikalsuan thei napi, 1993 kum ka kum khat EC kum bei meeting uh Zawngna a khua ah ZBCS pa Sia Chum Awi, Doctor Chum Awi in ah a su khat hong sung in ah tua kipan mission sum, CCOC sum peuhmah pen ENM secretary ten len thei nawn lo ding, a zon bek si ding, GS in a vekin ah sum khempeuh len ding hong ci-in kei bang pen bang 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 khit ta leh ko khitui luang lianga CCOC palaite tawh kikop a thu ka gen la ka sak uh ka zon uh ciang vua vok vulh lai nangawn hong kipia, khihawh tau buh bulh lai nangawn hong kipia a, bawng le sial hong kipia, dangkatang hong kipia, nai bulh lai hong kipia, nikten puansilh lai hong kipia hi-in hoihtak phatak mah in ah gammial nasep nadingin a vekin ah i zat theih nadingin mission department ENM mah in len lai leng hoih ding hi ka cih leh kei cia thukim pawlkhat om, GS pa cia thukim pawlkhat om in ken zong la hi sa lo lua ka hih manin ah kei gen dok kik tuan lo a thauhkhan zong om, GS pan zong la dok kik tuan lo a thauhkhan zong om ahih manin ka nih un ah ka thu tua laitakah luan kikhat nawn lo ahih manin ah EC in me kipia, voh kipia a, siang gen le hangin ah amau tua mah ngim hi ding hi ven, Khalkha lam sanggamte tampi hong kah a, eite Tedim lam kitam kah zo lo. A mun zong Zawngna khua hi in ah gamla mahmah ahih manin ei kitam pai zo khol loin amau me in hong zo ci leng tel dingin hong lamen ing. Tua GS pa i cihna lamah Khalkha sanggamte i me tengin hong zawh tak ciangin kei sunna pen a lel suakin thusi suakin 1993 kum April kha kipan sum khempeuh admin sum hi ta leh gammial sum hi ta leh GS in len in ah koi tengah kizang hiam cih a neng a tawngin ka theih loh uh hang un Khalkha Carson Memorial Hall innpi lam nading pakin zong CCOC sum tampi tak kizang cih pen sayan kai tute mu zelzel, mu zelzel hi ung. Kei tua Carson Memorial Hall lam nading committee ah secretary a duan ji mu hi in kum thum sungin sagih vei meeting kinei in ah kei khat vei bek hong samin tua lo chairman pa Doctor Chum Awi in ama ut bangin ah ama deih hunin kikuppih zelzel in a na kalsuan uh hi a, kei bang tam theihpih het lo hing, sagih vei lakah khat vei bek hong sam hing. A taktakin meeting sam ding kei hi zaw in kei hong samsak loin aman a hih ziauziau hi in ken bel e na hoih saksak hi inteh ka ci hi in kei bang khat vei a cila ka kahna a su ka tuan pen hih Carson Memorial Hall pen deihtakin lam ni in tua ding ngiat in ah fund zong sia khat koih ni ka cih a thu in kithukim napi a kong a the kiphaw lo hi in cin CCOC fund honpi khat tua khawng a pai takte Sia Ci Cin le kei ko zum sunga ulian nih le thum lakah a tukhawm ka hih manun mansa lo lo mahmah in ai danin pai toto mawk le 99 kum, kum 100 cin pawi dong i sum i paite min khitui luang lianga tawngpai tatanane cia gammial a dinga piak uh Khalkha khawngah inn lam na mawk leng Pasian in zong ngawi mahmah ding hiam cin ka kha ka lungsim uh nasa lua ka hih manun ah Sia Ci Cin in bang le bang le Khualno aw, i ZBC cidam kei lua, sum le pai lah sawitai lua hang. Khalkhaten la inn tuan ding pen 90 kum peka a thuzawhsa uh. I CS pa zong inn tuanna pian theih nading a deih man vuah hong khum uh hi-in, i lawmten pen amau inn tuan ma-in hawlpi khawng, inn le lo khawng i sum teng tawh aih theih bang vuah a lamlam nuam hi mawk in, paipai leng hoih lo mahmah ding aih tak ciangin hoih na sak uh leh hong kamkum unla, ken kei hoihsak thu hong nutsiat ding hing. Khatna, tua hong gen pen 1994 September kha ni 4 ni nitak hi-in, Falam a ko omna inn hi-in ah, kei tuna England Birmingham ah kha 9 sung sangah va kah ding hing in, i ZBC sum le pai ah cikzethuai, khasiathuai, thu le la ah Khalkha sanggamten tuan ding bekbek sawm kip nawn lo ahih manin, hoihtaka i kalsuan theih nadingin ei Tedimten panmun la-in i puah ding, i let ding, i cidamsak ding thupi sa ing. Sum le pai zong a pai ding manga a pai nading thupi sa ing. Tua ahih manin kong vaikhak nopin ah khual no vawng. Kei ka om loh hangin ZBC ah GS a sem dingin tu laitakin nang ahih kei leh Leipi a a man tanau kilawhte Pu Mung ci-in ah, Pu Mung, Sia Sian Za Mung, note gel khat zaw sangsang hong muang ing. No gel na ut vua leh na ding un. No gel na ut het kei vua leh kei England ah sangkah kim lai ka hih hangin hong vaikhak un aw. Ka sangkah ka man ma kha 3 sap hong hi in cin i khuasak sihuai ding pen hong ciah vilvel ding hing cihna tawh ka inn vua hong zotung thacial, khangluite pau le ka pialkhang ka tapkual vua, a zi in zong za, a nupa un hong pai, kei zong ka zi in zong za, tuna man hong nutsiat khit hang ko va kiho li teng lakah thum dam lai ka hih manun ah, ko a dam lai thum tengin bel tel mahmah ung in ah, 1994 kum September ni 4 ni a nitak a U Ci Cin hong hawh in ah, nang le Pu Sian Za Mung na ut kei vua le hong vaikhak ta peuh un, hong ciah ding hing, hong cih ngeungeu hing. Hih tawh kisai-in hong gen vet leng, panmun ngah loh banah ZBCM a kidinkhiat tak ciangin thu tuamtuam la tuamtuam kigingsak a, kei bang Sia Khual in Sia Ci Cin sangkah kim lai a hazat manah a vaikhak hong kici ta lawmlawm in ah, 1995 kum April kha a Tedim CMBC biakinn ah ZBCM thu Nipi ni sun kikhop khit takteh ka gen ni-in, CMBC pawlpi upa khat ahi Upa Ngin Thang bang in ah, Sia Ngin Khan Khual in Sia Ci Cin England a sangkah kim lai na sapkhiat TBA ah zawzi teng nih hong pia in hong ci liang hi. Ken bel tu dongdawng nai keng, tun kum 30 pha ta in, tunin gen kizom a kong gen vat hi in cin. Tua laitakin ah kei pen amah haza a a samkhia hi het loin, ken a minpi in zong ka lawh ngam lo, U Ci Cin ka cih ngeungeu, Sia Ci Cin in ah, GS ding nang ahih kei leh Sia Sian Za Mung, note gel na ut vua le na ngap vua le na lung a kim le na ding un, na ut kei vua le kei pel lo hong vaikhak un ci-in a zi le ko nupa zaka hong vaikhak, hong inn lam cial, hong tha cial. Tua pen vaikhak taktak mah ding hiam ci-in kei thu tawh zong vaikhak pak ngam loin, TBA te GS pa Reverend Thang Go Khup le AGS Isaac Zen Thawng, KVBA te GS pa Reverend Sian Za Mung le a AGS pa ciangin ah a dang ka kikuppih uh nih le khat tawh 1995 kum January kha in ah Mandalay AJ Mawn ah nitak nai 8 pawl pan zan nai 10 dong kikumin, zo lo ka hih manun ah holim nuamsa ka hih manun ka tunna uh Nan Myo Daw Hotel ah zan 12 dong kikum a, tua pan vaikhak ding a Sia Thang Go Khup TBA GS pa tavuan ka piak uh hi in, a zingsang khuang vak tak ciangin ah Sia Thang Go Khup in ah, Lawm Khual aw, kei pen Kham lam manua ciah ding hi a, nang Zangkong zin suk ding. Tua hun lai-in tua bang dana phone kiset theih ziauziau hi loin, Zangkong pan hileh lem thei bek ahih manin ah, Zangkong pan Sia Ci Cin phone set in na na gen in, na na vaikhak in hong cih cianga kei pen itna le deihsakna tawh hong cialpa, hong vaikhakpa a vaikhak, a vaikhak dinga zong TBA GS a kiseh pen kei ama i puak dawn dingin tavuan hong piak sawnsawn, ka lawm ka gual, ka it man, ka zahtak manin mi sawl teng, mi tavuan piak teng ka sep kheukheu a leh ngaihsut bangin a tangtun loh ciang ai tam maw, a sia teng khempeuh kei tungah hong kitusakin zawzi bang hong kingen zezenin, gen kizomin gen lai leng, tuma kum bangzah hiam lai khatin zong Tulsa America ah Sia Ci Cin i innlak tano numei khat in, keima i innlak tano numei khat kiangah, ka pa Cin, Sia Khual in a hazat mana England a sang kah kim lai a sapkhiat hi, ci ta lawmlawm in ah, kei a dingin bel khasiathuai mahmah, a hiang Pasian in thei in, teci ngiungeu lel ing. Ka hazat loh lam, ka deihsak luat lam, tua Pasian in a theih banah Zomi bup in zong theihpih leucin it ing. Hih tawh kisai gen kizomin kam khat kam nih hong gen lai vet ning. Khangluite in vanvom mu masa in a cih bangin ah, taltak masa a Topan tawlngak khuan hong piak a leh kei nung ah zong U Ci Cin sungsuak tate, innlak ta le tute, kei sungsuak tate, innlak ta le tute, ka seppih ZBCM sia le lawm le gual, u le naute, TBC makai masa le makai lai le mailama makai ding a khang a khangte, Zomi buppi na vekpi un itna le cihtakna tawh kong vaikhak kong gen nopin, Sia Ci Cin hazat manin ka vaikhak aih loh lam, vana ni a tan laiteng Topa Pasian in a Kha Siangtho tawh teci hi dingin ken lamen ing. Tua ahih manin kuamah peuhmah kikhasiatna le kipausuah kitotna in nei kei un. U Ci Cin ta le naute, kei ta le naute, TBC makai le mipite, ZBCM makai le mipite, lawm le gualte, kei le U Ci Cin kitawng kina ngei lo hi ung. Mi lakah U Ci Cin meeting ka tut uh teh pau tol, aw tol zang kha le zong ken mithemin, mitsinin, khelsihin U Ci Cin na aw khiam ve ci-in ko a ki-it mahmahte hi ung. A tawpna dingin ko gel kizopna ah, ka nupa vua ka kiteng ding laitakun, Zogam ah hong letthat thei ding pastor sawm tampi za tampi omna lakah hong letthat dingin ka it mahmah, ka deih penpen U Ci Cin ka vaikhak ngeu hi-in, amah Falam a zumpi a AGS, ZBC zumpi a AGS a sem kim lai Zampi dongah hong pai a hong letthat ngeungeu hi-in ah, hong nusiat ni-in khitui naptui tawh la phuak in ah mangpha a khak zo hi. Ko kitawng lo, ko kihaza lo. Aman zong a lungsim a gim a tawlnate hong suahkhiatna kei, kei zong ama van gik ka dawn tampi tak om. Ka tu ka ta ka naute, ZBCM te hi ta leucin, TBC te hi ta leucin, sanggam itte aw, ko gel hong sutuah kuamah om kei leucin ut ing, ko ki-it mahmah ung. Khitui tawh mangpha kikhak hi ung, khak loh, mangpha kikhak loh phat, a phatmawh ni-in mung. Tua ahih manin ah hih hangin i gambup ah ZBCM le TBC cih lungtang zong kuaman nei kei un. Sia Ci Cin i vaikhakna, a vaikhak kei ka hihna, tua ciangin ah vaikhak a kulna, amah vaikhak hong cial ahihna, Sia Thang, Reverend Kam Khua Thang in zong thu na telkan kha lo hi mawk ding hi ven. Sakol Lam Tuiphum pawlpite Golden Jubilee magazine a gelhna ah, Sia Khual in Sia Ci Cin a vaikhak pen lamkal thu Mandalay ah kikup uh hi. Ei Zomite inn ah i kicial loh ngalin kuamah kisem lo hi a cih pen thucingtak na kan kha lo, na ngentel kha lo hi in cin. Ken amah GS ding, kuanglui dinga a cial hi zaw loin aman kei a vaikhak dinga hong inn lam cial ahih mana ken a sem. Tua pen leitung bup Zomi khempeuh in tel leng ut ing. Ken ama hong thacial semin sempak ngam loin tua lai-a ka vaihawmpihte zong, dena ka gen TBA GS Reverend Thang Go Khup, AGS Isaac Zen Thawng, KVBA GS Reverend Sian Za Mung le vaihawmpih tuamtuam KVBA te AGS pa Sia Lian Khen Pau, tua teng tawh ka vaihawm uh hi. In i ZBC sum le pai a hoih pai loh luat man, a man pai loh luat man, puahnop luat man, ZBC cidam le deih luat man, kikhen kei leng deih luat man hi zaw cih tawh a sau pianin hong dawng ing ei, a sau luat leng maisak vo. ZBC sum le pai zatna le zekna ah muanhuai lo ahih manin panmun zong la mai in ah puah leng ka cihna uh, tu laitaka sanggam tampite naute pawlkhat in Lamdang sa kha thei zong tel haksa kha thei nuteh. A tel nop tuam dinga ka lamet thu nengno khat tawh hong sut nuam lai ing. 1946 kumin ah Zogam bup Chin Hills Baptist Association khawmpi omin, tua laitakah i sanggam Khalkhaten amau gam Falrawn khua ah sumpi sawma khat ngiat tawh Chin Hills Baptist Association Zogam bup sumpi teng sung panin zangin Falrawn khua ah Manglai tan 10 sang, high school sang khat phot ding nakpi takin gen uh hi. Tua laitakin ah Falam le Tedim in ko tua Manglai sang a tan 7 a tan 10 sang phot ding gen loh ka pastorte uh zong khasum a cingtakin pia zo lo ka hih manun ci-in haksa a sakna uh a gen ngeungeu tak ciangin Khalkha sanggamte in ah no Tedimte, Mizawngte, Falamte, sumpi hat lote ci-in na ko ziahziah ahih manin ah Tedim Mang nusiasa Pu La Cin Khup i hong genna pakah tua 1946 kum khawmpi a Khalkha sanggamten Tedimte, Mizawngte a cih ngeu tak ciangin ah Reverend Vial Nang pen khasia lua mahmah in na sa lua in a khitui luang keuhkeuh ci hi. Tua pen Dr. Rekiawi pa Sia Sang Fen in a muh tak ciang a lungnuam lo lua ahih manin a ciah tak ciangun a khua uh Sia Rekiaute khua Zo khua ah zan khat tamsak in ah voktuk thum khat tawh siat vatin, Vial Nang aw, khasia ken, na khitui nul in, ni khat ni teh no Tedimte zong Pasian in hong hausak mahmah ding hi, ci-in hehnem hi, ci zezen hi. 1947 kum tak ciangin ah khawmpi om leuleu in tua Falrawn a tan 10 sang phot ding mah sumpi a sawma khat nangawn tawh hih ding a gen leuleu uh takteh na sa semsem uh hi. 1948 kum tak ciangin khawl tuan peuhmah lo in ah Satawm khua, Falam gam Satawm khua ah tua Chin Hills Baptist Association i cih Zogam bup khawmpi ah tua thu mah a thum veina tak hial a sin a sun tak uh teh Falam, Khalkha, Tedim kidawng hial zek uh ahih manin ah tua le tua kipan ei mun tek ah om mai ni, ei sumpi ei hoihsak bang tekin zek ni ci-in tua 1948 kum panin Tedim Baptist Association, Falam Baptist Association, Hakha Baptist Association ci-in thuma a na kikhen uh hi. Sum vai-ah i lawmten a diakdiakin Khalkha sanggamten amau a ding bekbekin, amau gam puah nading bekbekin ah cikzia lo takin ah lak ngam sawm uh hi. Zong phu lel uh hi. Thum vei kizom, kum thum kizom, tua mah phu tantan uh hi. Papite genna le Reverend Kam Khua Thang i laigelhna bangah i sumpi a kikim theih nadingin no Falamten tua zah khiat beh un hong bau teh, Tedimten tua zah khiat beh un hong bau teh ci lai-in Falrawn hausapa bangin ah nakpi takin cin, tuate Falam panin ah Sia Van Lo bang Tedim ah sumsik dingin paisak liang ci hi. Tedim in i bat hi lo hi, i sumpi amau a sanga tawm zawk manin a ba hong ci tak hial uh a leiba sik dingin Tedim khua hong sikin Pu Ngul Lang Zogam bup sumkempipa le Sangmangpa khualzin laitak ahih manin pia thei lo, ahi zongin a khuanungah kilemsak uh hi sam inteh. Tua ahih manin ah Sia Kam Khua Thang in khatvei holimna a hong gen ngei khat ah, amah bel kam a siang gen seset pawl ahih manin ah sanggamte zong ci se kei, Falamte, Khalkhate a ci ziauziau hi. Khalkhate sum lak nop dan le sum lak ngam dan pen vompi khuaito tawh kibang hong ci lela hi. A bang a cin maw Sia Thang ka ci uh leh, vompi in khuai a tawh tak cianga a khuai in a maiteng deh ta leh amah a lehlam ngai in a khut tawh khuaizu a om zahzah sawk cih taka sawk teitei, mitsi teta mah sawk hi. Tua bangmah in ah Khalkhaten zong pen a taktakin amau cik zevet lo, man e man lo ve ci zong ci se lo, ngah theih nading ahi la leh mitsi teta mah a sawk vanvante hi cih pen hong nusia Sia Thang, Reverend Kam Khua Thang in a gen ka bilin za lai ing. ZCLS meeting khat ka man uh ciang vua holimna ah hong gen hi. A tawpna sum le pai thu ah sanggamte i ngaihsut a telnop tuam dinga ka lamet thu khat bang hiam cih leh, suan lo khat in ah Doctor En No, Reverend Simon Pau Kha Nen i laigelh a thulu Sakhi tui nekin pan leng a cihna sungah a kum bel kigelh lo hi ci vengin, 1950 le cih pawl hi-in cin, Sangmang Pu Hau Ko in Tedim a puah nading Zomi Baptist Academy, ZBA, nasia taka Tedim ah a bawlna a puah nading Zomite pilna khantoh nadinga a ngimna tawh America ah laigelh in fan zong a Tadensa newspaper bangah suah in, meigong khat bangin ah a mai gam teng pia in, a tuamtuam tawh kigawm Kawlgam sum teng khat le a lang, tua hun lai-in tawm het lo ding hi. Mawtaw jeep hoih khat in 2000 le 3000 kikal khawng man lai hi tua hun lai-in. Kawlgam sum 100,000 le 50,000 teng khat le a lang Pu Hau Go laigelhna fundraise tungtawnin kipia a, ahi zongin Doctor En No in lai-ah a gelh mah bangin ZBC in tua teng khat le a lang pen tua hun lai-ah association nga, Tedim, Falam, Khalkha, Thantlang, KVPA hi tengin 30,000 tekin hawm mikmek hi cih Doctor En No in a gelh mah bangin Tedim a dinga kingen a, Tedim a dinga hong kipia a, ZBC in sahawm a hawm cih pen tua laitakin ZBC makai Reverend Ngun Awi GS ahi in nei ing. Ngaihsun un naute, tua teng kong genna tawh zong 95 kum a sum le pai vai-ah muanhuai lo kong cih uh, ka cih uh, ka gen uh, tua laitaka zum sunga nasemten ka tel uh kong gen uh pen mu thei tel thei tuam dingin hong lamen lel hing. Tua ahih manin ah hih thu i gen tak ciangin na sansiam ding uh ka lametna tawh kong gen hi a, mi mudah ensan ni, neu muh ni, bang ni ka cihna hi lo hi. Kician mahmah ei sia, tua denga Sia Cicin vai tawh nong genna bang thu a langzakte a dingin a kitelkhial le misunderstandable ci diam aw, thu a kilangzakna hangin a muhdahna tuamtuam in a om thei thu khat in a tua nong gen pen thupi sa mahmah ing ei. A banah sia, ka telnop khat ah panmun tua danin ah ei lam panin ah panmun tua teng panin ah kikhen ding i ut lohna hangin ah panmun i lak sawmna ah bang hangah ei lamten ngah lo ai tam, tua tawh kisai tawm khat nang theihna nong gen thei tam aw sia? I ngah lohna pen kei zong kudai a kihel ka hih manin ah ka telna ciang om mah ei. Pasian hi lo ka hih manin a neng a tawngin thei ing ci ngam sausau dah ningin a hiang tel mahmah ing. Nambat khatna ah panmun metel kul se lo in ah Khalkhaten Tedim hong awn un ci-in khuasak Zolai sanginnpi sunga nitak nai 10 panin Khalkha lam Tedim lam kisutuah in moman gen ding mahmah bangin ah a kuan le a teek cih dan pihal khatin kiom in Tedim lampang panin ah TBA GS mai nong gen le ka cih leh ko bel Sia Khup ta lawm ta ka hih manun ah ka lawm Khup in ah lawm khua lo bang le bang le nang mai nong sung mai in Falam pau, Khalkha pau ahi zongin Kawl pau a kisap le zong zang thei cin a hong cih takteh huai kai kawmkawm in tu-in gen ing. Thu sung ngelhngelh in ken ZBC tangthu sut in ZBC Sia Thawng No in bel ei a hi panmun zong en tam len pen hang cin sim daudau in a hiang kei muhna ah ei phuat ei pat hi in en tam len pen tuan het lo. ZBC GS a sem Tedim lam panin thum pha, Falam lam panin thum pha, Khalkhate thum pha, 1953 a kiphuh leh tua i gen 1995 kum, kum 42 sungin ah thum ta, thum ta, thum ta hi. Tedim lam panin ah Reverend S.T. Hau Ko hi. Reverend Simon Pau Khan En hi. Ciangin ah Reverend Mang Khua Pau tua gel kikal ah maw tua teng hi. Khalkha lam panin ah Reverend Ngun Awi, Reverend Hniar Ceu, Reverend Chum Awi thum hi. Falam lam panin ah Reverend Con Bil, Reverend Hrang Tin Khum, Reverend James hi. Thum ta, thum ta, thum ta. 95 panin a kipan kik ding hi leng ei Tedimte pataih manin ei Tedimte hun hi, tua zong sung ing. Tua khit takte dena kong gente zong gen ing, sum le pai thu ah a hoih nawn lohna. Tua khit tak ciangin 92 kum a Khalkha ten ko GS nong piak kei uh leh inntuan nung a cih ka it manun, kong it manun, na inntuan ding uh ka deih loh manun Tedim le Falam kiho vunga metel kul loin ah no Khalkhate Sia Chum Awi hong kahsak hi ung. Tun zong ko bel i sum i pai paidan mansa lo lua ka hih manun ah ka cik uh zia in ka puah theih kei uh leh ko inntuan ding hi ung. Nong it vua le ko zong kong it manun panmun kong ot mah bang no zong nong it vua le hong awn un cih nangawn ciangin thusung keimah ka hih manin ah ka thusun phawk lai ing. Ko bang kikum nu ngei a dang a mi nong tah ding uh om lo maw? Sia Ci Cin sim loh cin. Ko teng kiho in ah, ei bel i thukimsa Sia Ci Cin mah ci ni ei, kipsak ni ei, kikhelkhel kei ni ci-in tua tawh zankim ma deuh in ah 11 pawl in kikhen hiathiat ung. Tua khit takte niangtui sia niangtui ne khawmin thu nget cih takin nget in ah Pasian ap ung. Ciangin ah i lelhna bel hi dan hi. Nambat khatna Falam in eite hong ciampel, hong taisan ahih man hi. 92 kum kiteel ma deuh thu kikup lai-in amau Falamte hun ahih manin Falam upaten Sia Hlawn Piang tektek in, ei Tedim le Falam peuhmah kikhen ngei lo hi hang. Tu tungin ah Tedim in ah nong panpih uh leh ding ding na ci uh leh ding ding, ding lo ding na ci uh leh ding lo ding, hong cih ngeu mah bangin ken zong Falam makai teng hopih in ah Tedim le Khalkha panmun vai ahi ci tiptip hi ve hangin Falam in Tedim nong panpih ding uh hiam ci-in ka gen tak ciang hong panpih mah nung nitak in hong ci. Zankim in ah amau bangteng thu na gel hiam thei lo. Doctor Chum Awi in ah Sia Sui Lian a cih Falamte khat panmun ut mawh khol lo khat, tua na na zol in ah nang AGS hong lut in kei tawh sem khawm ni na ci-in Falamte na na simzol. Tua khit tak ciangin ah a Falamte in titsa phauh ci ni Kawlpau in hong taisatna uh, hong ciampelna uh pen a zing ciang Sani ni tak ciangin ah kiteel ma deuh in ah sun tawlngak hun laitakin ah khuasak tualpi a sivuai kibawl hi in, i Zogam na theih bangmah un ah sivuai a om tak ciangin ah Dailen buk pen tualpi mong ah kibawl in tua laitak ah Reverend Thawng Khan Cin, U Ci Cin, i innkuanpinu U Hau No Ning Khua Hau Dailen buk sungah daileng ah om laitakin a khiang mah a Dailen buk le tualpi kikal mandat kikal pen niangtui sai hi pah lel in niangtui sai ah Falamte makaipi thum Reverend Tial Dum, Reverend Hrang Kap Nin le Reverend San Cung Nung kikum in ah a pamvua Dailen buk sungah U Ning Khua a om lam thei lo, mi a om lam thei lo ahih manin thu gen in ah bang le bang le tu tung pen Tedim ten lelh tuak in Khalkha ten zawh tuak ahih takte Khalkha lam ah pang mai ni cih U Hau No Ning Khua Hau in a Dailen buk sung pan za sitset in a kikumte om a, a muh a pusuah ding ut lo ahih manin ah tua kikum teng a tut lai teng Dailen buk sungah tucip in tuate a paikhiat khit takte hong pusuak in ah kei hong zong in a pakhual a pakhual bangci peuhmah ding no ci cin lel lo ding maw en hong ci samsam in ah ka nai ka et leh minit 10 val deuh bekin sam lai ahih manin cihna mel ding vaihawmna ding om thei lo in ah limtakin ah thu ngen ni in gen theih bangin gen ni ei ci-in lam le gual ka khiangate nih le khat tawh kikum in ah a gen dingin ei lam a taltak pen Sia Son Khua Kham ci ni ka ci uh gensak in ah Sia Son Khua Kham in mandat sung panin hong gen dingin hong kithawi sam a nung lam pan a chairman, chairman aw ci-in za lo ahih tak ciang chairman in hun pia lo. Tuate kei ka lungnuam lo in ah kei ka aw ngaih zaw deuh hi in cin chairman ci-in ah deih taka ka awt to leh hong za pai in chairman in ah hua Sia Khual in gen nop nei in ah gensak ni ei cin kei pai vingveng a mailam ah maih tawi in den a ka gen tangthu sut in ah Sia Ci Cin me hong piaksak un ci-in ah mipi mai-ah gen ing. Tua laitakah ei Tedim lamteng kiluan khat in Khalkha lamteng zong kiluan khat in Falamte in Khalkha pawl ahih manin ah a lel hi hang nambat khat. Nihna zan khat thu in Sia Sui Lian na zol ahih manin a lel hi hang. Thumna ah Mangpau hong zang pak leng dirty politics cinin a nin mahmah nainganzi pen Sia Chum Mawi in na na zang hi. Bangte a zang hiam, bangci danin zang hiam cih leh, Falam panin tua hun lai-in RT cinah radio telephone tawh Cinan zum panin Rezua ZBA huan ci nuam zaw inah Zotung Baptist Association te GS pa Reverend Zotung Zokaw hopih inah no delegate bangzah pai ding cin, nih le khat khawng hinte cin, bang diat bangzah ngah na uh a cin, 30 val cin, na vekun hong pai un cin, ko sum nei lo Sia Chum Mawi aw a cih leh, neih le neih loh tawh kisai lo, tutung Tedim ten kei panmun hong laih sawm hong dem sawm hoih takteh me hong pia ding no ahi thei zahzah hong pai cin, ko sum nei lo a ka ti e ding om lo a cih takteh, tua piatana ahih leh ZBC i CCOC mawtaw 30 val deuh a ta Nissan Jeep khat CCOC fund tawh Kawlpi a pen dunga mi khat a ka lei uh. Tua hong sawlsuk ning ei, tua hong pisak ning ei cinah CCOC te Falam pan sakhan teng dingin khuasak ah a pai nading uh mawtaw zong om nawn lo inah a dam lo petmah teng mi mawtaw tungah henin CCOC teng kei tavuan let sungin tel kaih manin hong gen leng Falam pan khuasak dong a kheu tawh paisak ngelhngelh inah Sia Chum Mawi me a pia ding Zotung Baptist Association a kusale 30 valte CCOC mawtaw tawh Falam pan Rezua, Rezua paninah khuasak dong kipisak kikhasak ngekngek inah Chum Mawi me ding hong tam suak. A lina ah Thantlang paninah khuaia sa mi tam sim tham 87 ci hiam aw, a mi zong ka khelh le khial kha ning a phazah. Tuate pen delegate hiat lo napi Lai Siangtho sang kah lai peuh MC lutsa hi cinah delegate khawng a kahsak ahih manin amah me a pia ding hong kahto hithit. Tuate a pai nadingin Thantlang le khuasak kikal mawtawpi khat kei me hong pia ding teng cinah Sia Chum Mawi in teng 3 tawh mawtawpi khat sapsakin ama pangip sawkin tua bang teng tawh a sep banah khuasak khuami Reverend Vung Lian tua laitaka Falam Lai Siangtho sanga sangsia sem pen ZBC zumtual Dattai khuam nuai-ah nitak khatin ho siminah ho limpih in huau in ci ni. Cia vingveng in la Sia Lian aw, khuasakah Tedim lamte thu a kikup theih mengmeng loh nadingun a zin tun uh khualu khuataw ah nisuah nitum a na kithehthangsak un a cih mah bangin TBA te khuataw lam in nopci khat, TVBA tamute khuakhung penpen khatah, TTBA te, KZBA te koi lam tungah hiam cih zong a kitel lo khopin ko bel hong kikhen thangsak in thu le la zong kiza hak mahmah in tomkim in ci le hang tua bang danin a nin mahmah nainganzi biakna sungah a kisep manin Zomi tu laitaka ei lamkai zaw deuhten Sia Ci Cin a ding a lel hi hang. Ahi zongin ka gen sialsial ka laigelhna zong ka gelh zel. Falam gam paninah simtham me tawh kipia ahi hang ka tel simsim thu un Ngawn Kual amau LKB cinah i sanggam Ngawnte peuhmah inah ei hong panpih me hong pia cih pen ka tel mahmahna ciang khat uh om in sanggamte mipite naute inah mailamah thu lungngai un. Tua bang bibiai laitakin i sanggam Ngawnten ei hong taisan lo hi cih ko muhna hi. A dangten bel khangluiten zaizaw bang a cih daninah Kawlten taku tapawng a cih bang dan ahi tam maw? Khangluiten bak banga cih zong paunak kammal nih nei ven, zaizaw tawh la gente, bak tawh la gente in a Zo lamlam na pawl uh ahih manin FBA in Falam in 92 a ei hong ngawngkawi napi 95 takte a Zo dia up uh Khalkha lamah hong taisan man zong hi bulpi pen hi. Tua banah tua bang danin a nin nasepna pawlkhat a manin zong en a lel hi hang. Ei kitawngtawng kingawhngawh nawn loinah i maban ding Tedim lam i kici diam, Zomi teng i kici diam, hoihtaka kikup liailiai ding ken thupi sa ing, kingawhngawh cihte sanginah kimawhsaksak cih sangin ki-itna tawh manawt leng hoihsa ing cih zong hong gen nuam ing. Nong dotna kong dawnkhak kei leh hong dong kik in, maitang zahtak om loinah holim lai ni ei sia. Hi ve, kici ngei sia, kong dotna hong dawng kha mah ci. Zomite in ZBC phuan in ah kum 60 kim kem zo in tua khit taisan a cih tawh kisai. Tua pai leng a diakdiak in ah ZBCM ci diam aw, Zomi i taikhiatna lamah tawmkhat lutsuk leng ka telnop khat a bang om hiam cih leh sia, tu laitakin ah Zomi pawlkhat i genna ah tu laitakah ZBCM ten pen Zomi a deihten Zomi taisan a cih, ZBC pan paikhia kei leng i Zomi i hihna tampi takte lakah i min zong pha ahih ciangah i Zomi i kem zo zaw tam cih. Zomite in ZBC phuan in ah kum 60 kim kem zo in tua khit taisan a cih tawh kisai nang na muhna nong gen thei dia sia? Kum 60 cing kei in 53 kum a kiphuan hi in, 95 kum in TBA makaihna tawh inn tuan i hih manin kum 42 cing hi kei ciaptehna ah. ZBC a omte ta leng Zomi cih kem zo tuan kei ni. Kem zo ding hi hang, hong taikhia kei leu cin hong ci zong Zangkong khawngah ulian nih le khat om. Khangnote zong hong ci zong nih le khat om. Tuiphum paidan le ZBC i bylaw hi ci dan hi. Sanggam itte kong gen nopin, thu khat la khat kikup tak ciangin ah